Hello papagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimana na compilation, di may sagot kada kayo. Ngamsakbay na kablawan te pa ni Berlinda Ortiz, Adela Vergara, kani Rosie Dakayanan, di tamayantok tarla. Intay nga ro dandanggan ti part 13 compilation ti drama Amanang Biyana. Intay nga ro dandanggan ti part 13 compilation ti drama Amanang Biyana. Tintay drama itakat manipod kani pagayam tayo Zeni san napudpud no anaga. Kastimaan ti surat ni pagayam Zeni. Dear Manang Biyanang, adda nay lepas ko a kurso. Nakapasaak pay iti board exam. Ngem si madutak nga gaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time dagiti na boyfriend ko. Tauray saan nagwapo, basta ado ti kwartana, awan ti palabsek. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Nagpintas mo ta cellphone mo, Sene? Kat syempre intan jay nobyo. Tay baro amodal day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, ado aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumutla ama-amuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol? Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-uray dyan, nobyok. Agkita kami ngamin ita. Aw! At iti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alab na lab ka, kat nga uray pangit ka. Tasaan ka na imot. Gapaw tay ayatan ka, mate. Nakalkaro pa iti panagayat ko kan ka, urli, my honey. Lab na lab ka, mat nga uray pangit ka. Ay, agyaman Ang mabaling ka di, adi mo sang kay balikas dita. Pangit, tanagalas adenggahin, my love. Sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kay, isa dino pa iti kaya mo apapanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag jay kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pay lang, nanang. Idi pay lang nga main nga ibagbag-anakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka matagkirain. Ay na, nagrikat taga abroad. Ay di ka katagyaman, taadda jay kapsat mo amang tulong kan ka. Di mo mat nga rod ipakat tinadal mo. Nakaturpos ka iti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadal mo, Sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pay nga ita? Ubingak pay mat. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan no agbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man? Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbos mo anagadal. Nanang, saan nyo na problemaan ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak timang paadal kanyak. Tanakdak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo dahil jay bakay. Iso nga samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakoriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw, no talaga adi na kaya tagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay, saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta, damulat ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno ada pagkwartaan na. Unay katikas ta panagsasaumon pilik. Anak ta ni Sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramidan na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumiti ay ayatan na. Ay ayatan nga.
Saan na nga ay ayatin day jay? Kaya kwarta na tinayap na. Biyana! Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, aduti kas tabakait. Apay, dagitila na pintas ken gwapo ayat at dakar mga nangagayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti Lakay abak nang. Ngam iti na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na. Sininaan nan. Iso nga amu konti style jay anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw, may lab. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildoyo. Ha? Di ka pa'y laumikat, ijay. Umakar ka laangin iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay nga, napintas ti saad ko iti kumpanyang ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam agkaradilay mati swildoyo. Asino mati sana masurun di tangay. Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay adda kayat ko agatangan. Addan yo arrival ala ko jay gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi jay, mayat ta original. ay kagatangan ta alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, barumanan tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. Nujak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang damay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan, basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka, Oray saan ang agtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo ngay ayatan, basta big time, sige kiti. no kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jacqueline pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Baro ano balo? Kwa, balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay? Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang, jak na sangbot. Di kam nagamam mo, pimanaw matan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yo, Inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungak, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masusweldo. Nagngina mga minti abang mo dito eh. Kung nagalas mo ti bala pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak anala ka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Ah, mabigbit ko day siya anugan na. Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gak man ki day. Ah, excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siyak gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalin ti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo.
Sige. Umay ka. Sini, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napati makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ng terror warta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung aron mo ti makisiningad ka niya uncle mo. Saan ka di, tata? Wow, Juan. Day talaga yan. No problem. Manakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo tin apimanaw ti gayam ko. Awatan latante ka na, Akseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningdag iti chicks. Anya? Patpatger na nga bin ti ka na ka. So, medyo agi mo no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awan pa'y, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo di pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anag kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sabali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sabali a boyfriend mau? Talaga akasta, balasang akmat. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboyfriendan. Kan at least, sininaak pa nga imuna ni Orly, sa akto na kiboyfriend manan iti sabali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka diti balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayo. Ngamin kasi na ni Sinay. Ama mo ka nagpasulak ang kana. Intag ko mami kaya. Ay, ipag-asim pa raw. No, anya ti pangadeng ti anak ko ake, respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wano nagpasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay, kaya naman siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No, taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigangawan o adubaw. Ay, baraw, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontra ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Ay kunada nga ro dahin. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkit day, nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nubyo na. Wise ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawise na. Kas jay ati babae. Amo na nga usaren ti panunot na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dagosan. Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga takas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon da iti dayalakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kin ni Inga. Kaya nangig mo jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ang makinobya di ulitag na? Kana ka nalangot ni Inga.
Apay ngay, aparitan na ang makinubya ni Carlito. Kumaano anak na? Basta tong palang talatan, timbaga dyan anak ta. Di mo pakibyangan da kita. Ulit ngay bagasa ini, ha? Di mo ibagbagakan ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay nga min adi na kayat na makinobya ka. Kun may sa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kun kay ti kayat mo nga aramidon. Ay, very close ngamin kanyang dahil jaya ka anak ka. Takas la anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Ay, gumatang tayo ti baro. Kanya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Ay, ayatan ka sa hindi. Amin na hindamam. Ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinhaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, huwa. Ito nung may atawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. No kasta, napan ijay mol ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay mo, timbaga na papanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kan kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulangan. Kat agyaman na. At dahil nabayad akong ti cellphone mo, Zenny. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga ka ni Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana-kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Tasaan apod na dayta. Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ha? Ay, sus. Carlito, anya ti kaya tasawan da ito Sorry, ang puno ting paganinga. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon mi. Ang di ka madalagan, tasik at tipilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga anobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day alakay. Taapay nga inlimod dati relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurean niya't mapaspasama. Di kan to sinaan, Carlito. Sapay ko mga rod, Zenny. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno awanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam saan pa'y nga ita? Tinasayat, santa pa'y lapagsarita at ti may papanit iti dahi tabanag. Mangantakit din tanay lumami. Ulat mo, paikay! Sa bali man ng ti babaeng Carlito! Ha? Sino di tapagat? Ay, kuwa! Mapanakon! Ha? Di ka tumaray, Carlito! Ha? Carlito, mabitlang! Urayan na! Garanggan dyan ka, babae! Hindi na pulutan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa ka anak? Diyan ka mga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka ka! Uwan nanar! Sinagon ka asawa! Kastaw na yakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto.
Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito, ta saan mo't gayam mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami ang nakikita ken ni Inga gayam ko, ta saan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti dayjan na pasamak, nagpatulong ako ni ti kabsat ko kat nag-abroad ak matan. Kat addak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, di pagayam mo, Zenny. Nala pagayam Zenny, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babain, kan malas, ti apitem to. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zenny. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Nagapok ka ni pagayam tayo ateryo, tintay drama ita, sa naputpunno anagan. Kastoy man ti kuna ni pagayam teryo, dir man ang biyanang, ada ka kay sunang anak mi iti asawa, nga iso ti pakay sentruan ti istorya agkan ka. Mahilig nga regalo ti anak ko, no ada kursunada na lalaki, regregalwan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Susi mo, atoy inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan ka, asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ikataman ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatam ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardang mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman ang Lirma. Oh my God, mapantay gay hardin. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka ngaminan, susi mo. Awan makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababay mit Lirma. Sanay. Ay, ni malamagay man. Gawin na ka. Okay. Alam dayto'y. Kagat-gatang ko dayta arilo para kan ka. Ay na. Ado na yun, timay itid mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Sana makasubsubalit kin ka. Ay na, baybay amday ta subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Oo, alamon. Kan itad mo mat kininanang mo daytoy. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo dayta. Pang babae ta maysa. Ay, ala, nakababain. Alakit din. Kas kala sabsabalin. Regalok dayta ken ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, napasig ka unay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakan. Kita, iya. Amang ano matibel at tirig namken kuana. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanya. Kat aklonak mat. Saan nyo ka di akayat? Katadakan ka, no asino tipilin, apakin na yatan. No kasta, kayat yun ni Susi mo para kanyak, papang? No iso ti kayat mo, kayat ni meten iti ina. Aday ta. May plaster ko, tika barbaro awasing masin tayo narang. Ay, kaano la idigim matang kay ti baro arifta. Ita washing machine man ang tiginatang mo. Saan mo tasyak tigim mata? Kasino nga raon? Ni kadido na. Saan? Di ngay Lirma. Day amaw. Manan, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siyak, may ramraman ak ngay kay kan na. Nasing petak ka nung aming kadakwada.
Amangan mo't no da sa bala kay papanantararamidan na kan ka nakaw. Aw, Nataer ka. Maya titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. mamati ka mat. Baalang dalirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang laan. Kaya't mo kaday. Ay na, imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasamak ti pampanunutin yun nanang. House! Nabayag ka din tinubyang iji abroad, susi mo? Nasurok mga 4 atawon na idayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa, ah? Anyamat nga itinakitam ijay nobyam, susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat na nag-abroad. Uwan, lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na? Ay, kaya mailiw mo, ah? Nga manya ngay nga raot. Aganos kami, ah? Talaga kas na. Tano may saganaan mi, matibok lang minto a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki ang mangipat patag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang matikot eh. Ha? Oh, ma'am. Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Ay, insanggir na mo tibagi na kanya ko niyang. Ma'am, ipangkan sa ospitalain. Saan? Gagangay na siguro nga ulaw da ito eh. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Ay, sige, ma'am. Ay, si Makit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito yung ano mo. Abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balayo na. Uwan, ma'am. Ay, pasinsaan yun to'y balay may. Talaga balay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasok to'y balayo na. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay taam ang kaanakan. Ang mga no, mas ulaysog ka. Yang kalimay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho kan negosyo dia. Yang kalimay. Nataar ka ngamin, ngay. Ay, sus. Amin na babay makakita kan kakat. Sigurado nga akras dia. Dami nubya ka. Ada pa'y la komunikasyon nyo ay kaniduna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na ang kay. Hay, kita makanakan. No, ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan may sungkarado dok ko kang lirma ang kay. Uray na buyak nang. Kay Wayne, basta ni Dona ti ay-ayat ha? Agawi kay iti mabit Dona. Uwan, susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raod. Agkasartakitin no sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan to agsubsublit tabrudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tayo tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti gastos. Ha? Apay mo ti paspor? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Anya? Agpaisaw. Wen, basta asikasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Agi na natapay diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Ha? Sige ha? Uray dito yung sopa ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kuwang. Susi mo. Hindi ka agbabain kanya. Ay na. Mariknak matket. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang ipod no itiday. Ay, Lirma. Ay, ayatan ka, Susi. Ay, sus. Amok, amabain ka lang agdaton kanya. Ay, kuwang saan?
Ladingita, mapanagayak ko kang ka. Nagsakit matanday ta ngayon bagang. Sorry Anda mo nobya ka. Ni Dona ti ay ayat Nanamay ti biyag mo iti denak. Ladingita, dakabalan nga lawan ti nobya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si magpagaya man tinubya na. Ang kasar lang. Apay nga ro da ka sa tilangan. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya. Kat singiram Talaga kasta ti aramidag, papang. Ha? Sino da ka di? Ni Susi mo ti masapul ko. Sana si ka. Ha? Sumarag kayo, ma'am. Oh, aday ta. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Ano nga hinuthot mga ibagbagang mga lirma? O mahinuthot ko kang ka? Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Nagiti mo iniintam mo kanya dagitoy. Jak intad dagita, no di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayo, bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kas tamit tan ti ginastos ko idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarom ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kaya apay ngay. Kapilitan Tagdarong mati anak ta no di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan kan ni Susi mo. Katawan mati nagkinaawatan da. Huwag nga rod. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti udin. Ay, kababay ti kasyay nga ramid na. Ay, kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Sanay? Tadi na mapalubusan ni Dona nga agsubli jayay. Ay, kadwa na insan. Tamangan kit dinapikutan na kadya balasang nga mom. Mayaw awanton ni Dona Nubyan. Sa makidin siya. Tani mo Dona ti ay ayatag. Ay wine, mapangkakit di agaplay Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam amunak iti sigon nga mom. Sige, mabanta di balay dahain siya. Uy, sama. Iso ni Dino. Kasinsin metla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Dino, iso ti anak ni. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamot kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, dak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pa'y. Para laang kadagi ti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanyak. Nalawag. Ket uwan no iso ti ko nam, lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo adagos ti bagim kada kami, Gino. Di ka ko maagbabay. Nag-shopping ka ma, di ha? Anya, taginatang mo. Sapsapado samat da kita. Uwan pa pang. Itad ko kinigino. Tarot-rutan di sapatos na. Ha? Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya da kita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amagan, no adan to panan di mo magustuhan kan kuana. Kat singiram to manan, dagit itad mo. Ha? Ni papang mat. Tila ibagbagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ik-ikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti seldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanyak. Ha?
Agyaman nak, ma'am. Lerma ko nam kanya. Di nakawagan iti ma'am punak mo. Ah, Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyam. Uwan, Lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar da. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyam. Nakasagana ka amang ibrekan ko ana. Ay, saan, Lerma? Diyak ka bailan na sinan tinobya, tayo ayatag. Nasingpo nga main. Baknang ka di? Saan? Padak anak kurapay lang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya? Sana marukot ti ayat, babaen ti kwarta, Lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka, ha? Kayat mo tamapanta iti lugar da. At damat lugan nga aramatan ta. Ikaw, kababain, Lerma. Di kagbabain Gino. Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami. Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapanta iti lugar tinobya. Anyat aramidin ta dito, resort, Lerma. Dumsa agtapay laang. Agpalabas ta iti rabi dito eh. Ha? Ayun gayam. At oh. Kabarbaro kan nginginain arilo. Sing-sing kan kwentas da gitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kada kita, Lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day taken ka. Libre. Anya? Kan adatay saan ang maus-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day chay. Uwan? Kukamton day chay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawid na. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, sige ah. Sikat yung makam mo, Lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manon ni Lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang usana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko maintad day jay tasayang. Inla ko na kuma. Oray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiyam mo. Adda nga ta nagkinaawatan da. Diya ka mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, tiyanak ta. Diya ka mo at tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta lakay. Sir, ma'am, alaan kay kumanin ng kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kayat mi, Gino. Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Pasig da amin nga ulba. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagang akas ta, Lerma. Nagadungin intad ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Kamom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa ka niti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan ta, Ma'am Lerma. Bayadam amin dagitin intad ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita mait, awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanyak. Nakadulin amin iti silit ko. Ken pati motorsiklom, nakaparada iti garahe. Jak inus-usar day jay. Ken dagiti kwarta ngayon inted mo. Adtoy. Nakadulin lang iti wallet ko dagita ne. Oh. Ha? Adalistak. Inlistak amin ngayon intad ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Damo listak, Ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanyak. Ha? Ha? Siguraduam nga agtali ti listaan ta, Gino. Una, ikumpara ta ti listahan ta, ma'am. Ulit maisubli amin kan ka, nagitin inted mo kanya. Iya, gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang nga sangitan. Tawan mo ti relasyon nyo kay ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga doon dagitin intad ko kankwana. Ngam saan magayam. Ikateman nga mi, hindi kasta nga ramid mo.
Nasem ka, mangirig-regalo iti kurso na lalaki. Tapno armen ka lang. Ngam sana nasayati kastay. Urayem nga isuda ti agdaton kan ka. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedagiti nagbalin a driver tayo. Sanda ka ginundawayan. Papang. Sana gaputa kurso na dam ti lalaki. Ket tila mait itad mo gagwana. Nga uray saan kayo pailang agnubyo. Saan nga amin na lalaki. Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi pa mo kumaday tayo. Kasi ti Diyos man ang biyanang dimngagmet anak ko iti pambagbagakken ko na. Takal pa saan tinamidwa apan nakapaay na, di na inulit ti naramid na. Aging nga damat la nagarem kan ko na, kat nagkasarda. Kat ita adda upat nga apu kumekan ko na, kat naragsakda sa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Teryo. Nalakat sa pailakuma, tanaragsa ka kanayon ti pamilya ti anak yo. Kastamutan dagiti apo ko yo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni Pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat mo ninyo nos para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod kan ni pagayam tayo Aloyda, saan na pudpudno anagan. Kastiman ti kuna ni pagayam Loyda. Dear man ang biyanang, kaya't kumanmat apay drama ti kapadasa kiti biyag. Bareng makaita di ti adal, kadagiti padak ngagdengdengag. Ada nobyo kakalugarak, ngam idi adabak nang anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyok. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay, apay nga sinanak. Anya tinagbasula, Loida. Awam mo ti madingay naramid ka. Basta agsinatan, tahan kan ngay ayatan ni Roberto. Ay, apay nga ay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay? Han nga data tinay kare para iti tunggal maysa. Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan? Kasangsangpot mo pailaan. Ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rodan. Ikasarnakan ayan ni Roberto. Han? Nireto te mga asawa kanyak. Ha? Sino aritaw? Diyan ngay barbaro nga boyfriend ko. Anya? Ay, masaya nga nak, Marilita. Ngamen, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw, imbreak kanuma ngamin ni Loida di anak kaw. Ay, jakman amo iti day ti ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, adda-adagos sa bali anobyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag kawabak ng kanon sa ginangisukatan na iti anak kaw, Maray. Ay, jak amaw paray. Tayak pa'y nakikita. Ay, masya nakatalaga iti anak kaw. Kanayonan ngagbartak, manipod imbreak ni Loida. Malmalday ngamin, Maray. Ala, andi nga yung lakta, paray. Tapatyak ang makailiw-liwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkid-kid daw iti pasensya. Gapo iti inaramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbagmat nga oras mo rito. Mabiit la ang tamang isagan ak iti merienda. Nagluto ak iti kamote kentugay. Ay na, saanan nanang? Di kayo lamabain. Dahil takit din tugtug iti idas da saryo.
Katahan nga nairuam ni Rito iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kit dinagita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag merienda kami itay ka ni Lloyd J. Plaza. Kastaya. Nakaumayag. Taumay ko kidawan ti pamalubos yo. Ta asawa ako ni Lloyda. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanon agyan iti balay darito. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsakmat lang ti masurot, darling. Kas respeto, umay kalata ipakada iti inam, honey. Ay, kadda kayo no anya ti pangedeng yaw, no agkasar kayaw, adda kada kayo dayta. Nay, apay ngay nga inyim pakim mat amin abado mo na nakaw, agdalaw kan dito'y balay. When atay awid na kun ni Rito iti balay na. Anya, nay, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga. Baybayan yun data nga kasar na nang. Isumot lang nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna, sa kay to agden na, Lloyda. Hanak nga mabalin nga kasar ni Rito. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, ada asawa ni Rita? Idi ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangan. Subyam ni Roberto, ta isaw Ni Rito ti ayayatak tatana nang. Anya, May mayat ni Rito tamaitad namin nga kayat ko. Baknang ka na siyangpat. anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo Rito. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Lloyda. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno anak nga marigatan agtrabaho. jakayat nagtrabaho ka, honey. Tingret ko, agbalin ka a senyorita diti balay. Nagmayat mo tanan. Panawan ka pa'y nga ro diti balay, tada papanakon. Sana bali, tada ti babaunan na kadwa. Manang imang, akin manok dagito nakapupok ito likod ti balay. Manok ni Tata Rito asino pa'y kumangay. Ha? Pangpalot sa dagito yung manok, manang. Manang kalaamanang kanyak, kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28, si Kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawanan tamad gayam. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebreraw. Ay, inauna ka nga rod ay ite makabulan, tamarso kanyak. Iso nga manang kalagta manang imang. Makabulan laang mat. Di ka man manang amanang kanyak, ta makapasurod. Ni, ay, ngam, apay anya ti trabaho ni Rito? Grabe ka mat. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-amam mo kami. Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni Tata Rito. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang itilugan na. Ken adda pa'y nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon ang mga bak. Ay, kastaya. Ti ammom siguro. Pensyonado niya. Ti ammom adaw ti negosyo na. Ngam saan, manuklaang ti puunan na. Ken ti pagbakbak nangan na. Ay, jaklaim pagarop nga kastagayan ti trabahom, darling. Wan, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka no kasta ti trabaho. Ay, saan matkit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta. Ay, dahil tati santo ang mapasamak. Maibusan namin na mga opisina. Ngam siya, saan? Ikanak man nga rod iti kwartan, ta adamapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Manote ka sa pulam. Imang, labaam tumandag dyan na urno nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagusan. Nukas di amalpas ka nga digaw, Lloyda. Mamin anumot lati mangigilgil ngay. Adda matorturay mo nga babaunan niya. Ay nagdal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pa asaan na kang asawa ti amok.
Ta saan na ka nga inkasar? Ni, nagturod ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang tirumbang. Saan aga po tababaunanak ditoy? Katrabahok mat aminan. Saan ka abalda daw, Loida? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay, Amin matlakit din ipatrabahom kanyak. Naglaing kan ngay. Nabiit ka pa ila dito'y abalay. Ngam kunamlan asino ka matan amang ibaon-baon kanyak. ipulong ka kanereto. Papanawan mo da dyan nga babaunan reto. Ay, sana. Kasimet. At anak na supsuportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanyak. Kasla babaunan ti trato na. Kasjay lang ti style na. Yung nasing paday jay. Nagagad. Paspasurutam lata kumano ko ah. Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mat naglayangan ngay. Ah, Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya tag iyan ito'y balay. sige, honey. Makamuka. O anya, nalpas kayon reto. Nalpasan ti laban. Ay, agmamala sa kita. Nabakak. Nan, yawat mo man ta belt bag ko dita sa ang utilugan, Loida. Ay, ala ka. Naibusa matan ti binalon mo nga kwartam. Masapula makasubutak. Yawat mo tibag ko. Saan ta nga gawin, aging kadyak makasubot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Loida. Wanta masadutak nga sumurot ka ni reto di piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jakmat kayat at agtalinad ijay balay. Tada di swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da dya alakay anak ko. Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya pa kasi kuran nyo deta. Kakaiso na nga mayatan ti biyag ko. Di kutsin di ato anak yun nanang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbagamon, Loida. Kadagpay sumat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga rod iti baboy. Pagkasaryo kumapay dagijay atarakan na. Agkasarangay iso na. Kay kayat kun di agat manok tad adu ti kwarta na. Dakelain dagiti baboy mo anak kao. Ay, wintatang. Ay, nagsayang dagita baboy. Imbis sa pagkasaran nyo ka ni Loida. Saan ba natulay? Sana masayang dagito'y tatang. Tailako, Mike. Adan nakitulag amang gatang kadagitaw. Kasta. Kay nasaya at nga ron anak kao. Kaya no may dispose ko dagito'y. Mga lakto man ti sabali at taraan ni ikaw. Kadwak to tigatangay. Tagtarakina man iti adaw. Tapnod dan to man ilako kao. Apay nga kukurot ka rito. Wadan kwartak, Loida. Ha? No kasta, imbabak mo amin di kwarta mi di kalman? Un nga rod. Ish, isardeng mo nga amin ng kasta nga bisyum. Agnegosyo kalangan. Unsa. Kasama lang ti pampanunutag. Iso nga ilakok dagiti ginatgatang ko at daga. Taday dya ti pagpunak iti negosyo. Ha? Ilako mamin? Sayang. Saan? Taado ang negosyo ti pangibautag iti mapaglakwak, darling. Atarito, damag ko analako yung dagijay ginatgatang yu adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa, Imang? Umutang ako matata. Tani, awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray dananang kan tatang ko. Agsakit da. Masapul amay hospital da. Aniya? Mano ti utangan? Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige, mabiid lang arod. Agtalakakan ka, Imang. Iswasaan na nanaskan nga agpapirmakan ka. Iswa di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Naawatan. Tata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwa mi ti daga.
Inak pagdublin da ito'y, darling. Hanon nga sublian ti Bisium. Last da ito yun. Nakatagtagay na pa kami ni tisiping asabay na rabi. At nakanog igama ka may sasaba. Hindi ko nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga igamak. Anya? Ay, Di mo nga rudala namin nga kwarta mangibati ka. Di na isuro. Awan bibiyang mo iti da ito'y, takwartak da ito'y. Ha? Awan pakibiyangam dito'y, naawa tama. Apay ngagsangsangit ka nga si Mang Patrito? Yawa ng tinaglakwang iti daga. Sinaur na ka! Sinaur na ka! Unak ngamin kan ka nga di mo sublian ti Bisium. Anya nga itadta? Awanan. Milyones de kwarta ka na po kaw. Awanan, Loida. Ni, apay ngagimimpaki ka rito? Tulungan na nga gimpake. Tawanan day jay ngay mang. May samad day jay. Kuna nangagbakasyon lang, di mo't nagsubsublin. Sa paimutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanyam Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo. Alaki din. Hagimpake kan, tabayadan danto'y balay ko. Ha? Anyan kayat mo nga sawan? Inlako kunto'y balay ko. Iswa pumanaw tan dito'y. Ni, apay nga Katpagyanan tangarudan nga Ijay balay yun Nay, apay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni Reto. Masurunak. Insugal namanan di naglakwan na iti balay na. Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Manjakon! Naumakan yanan. Sina ako ni Reto nanang. Ay, itatawanan ako. Di na akong pagananauloy na. Basol mo matlang Nagtangkan ti ulom. Luamok lang manugal ka idi. Hangka ko mga inakaklon. Ikarik, ang balbaliw ako. Idi akong tibisyok. Tadtapay. Nalakom aminan nga sanekwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtang awanan Kasla ka kakaasin. Iso nga pumanaw ka kitin. Agsinatan. Ay, awan pagkawitak, Loida. Ay na, adu dagi dyan kakabsat mo. Agkamang kakanya da ta sigurado nga tulungan da ka. Sige, mabangkakit din. Nag-adumat gayam dagito tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, sika magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wanta medyo busy akit tinapalabas nga aldaw. Ay, kasta. Wan Roberto, limok magkamat. Kan kapukpukes mo pay. Gimuha po ka Nay. Adamot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida Jak pa'y masangot, ti maki-istorya kang ka. Ta asikaswa man, nagiti customer ka. Kaslagin mo po nga karakaraw ni Roberto. Idi imado te baboy na. Imado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasang ka. Tadi na ka masangod di anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, lukas ta. Customer na amin dagita sumang sangpat tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga rodin dagiti lako na. Tayo madumot ti customer na. Aya? Ay, ila ko namin dagitoy. Wayne, ang mangibati ka no iti sa nga pulo ababoy. Tapag kasaran na inton umay abulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayate nubya na tata? Adan na. Manumot na abulan da. Kinukanayon nga umay dito'y balay jeep na. No makitkitam tagparparada analabasit alugan di tabatog. Lugan ti jeep na dayjay. Aya. Ay, adamat nga yaman jeep na. Kawain, ay nasingpot abalasang. Kinapintas mo't Misti sa abalasang. Ay, sige tata, dapay gayam aramidak.
Panawan kayon. Sige, balasan ka. At damat gayam jiipnan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Aklunag manang biyanan. Oren akidan na akidi kan ni Rito ngam sana napukaw tiriknak ken ni Roberto. Iso na sakita na akidi na amwakan ng asawa gayaman ti sigud anobyo. Ngam, namiris kumatlaang awan karbangak amasakitan, tabasol kumatlaang ti amin. Banag apagbababaw ya kiti kastaunay. Kat ita adan buko da pamilya ni Roberto, kat napintasan ti panagbiag da asa nga pamilya. Ngam siya pala sangak pailang aging gaita. Kat makitang tangdanak ng aglaklakoy tinatangkan prutas, iti pwesto ti ulitag ko, ijay ilime. Alakastan, tuy pagayam mo, Loida. Nasaya at unay, tanaamiris mo ti bidot mo. Tangamin, narigat tagdardarasodos ngag desisyon. No dim ngagkakumangamin iti inam. Ang amala, di kansidiran ta nagbabawyam matan tinagbidutam. Alakat di kalat tamapukawan itinamnama tapatsyak. Adan tulat tadumtang napinta sa gasat para kan ka. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Loida. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, ka Diyos tagnina, ititonggal maysa. Di pa kasaritaan ngayon tayo ba sa itawan ay drama, kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto, sana pudpud no anaga. Dear manang biyanang, kaya't kuman nga istoryan ti stress ko, idin sang patanak ko tinobya na iti balay me. Maistresak, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runakat saan damot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayanda, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Sige, agngangakan, darling, tasubuan ka. Sige, darling. Anya, agnanga ka ma, Jima, tasubwang ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao, my darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, Mike. Nagpintas ka niyo. Ay, Kindin. Uray dito'y sangot, ipakanan kag sinsinipit kayo. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray ko man no awanak mo akasagsango yaw. Di tatamot. Sweet kami nga raw. Hindi sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Wen gabi lugar yung ah. Sana dito'y sangot ipanganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabang-ibang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda. Insang put na matan di nubya na iti balaya. Ay, masuro na nga raw. Nagisang put iti babae kawampay urnong na. Anya usaran na nga agkasar. Aw makwarta na. Aw matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga trabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag kabagays. Ang nalpas ka nung tay kontrata ti busda. Araramidan da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amoy ti day jay akaanak am kabagays. Ada sadsadot na no daduma. Ay, nan. Pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabit lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Agmerienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam mo ka kang kuha. Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit man ang dato sa Alvin, darling. Apa ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ah, Ish.
Umay ka nga rin at uba ang kalangin, darling. Ibuat ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti Piliang. Da kayo magayam. Ay na, una yan. Inubang ba't ang tinubiang baraw? Walang tay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling, bumabakan, way. Nagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, walang tay, iso ni Jima. Kaayan ayat ka. Ay, Jima. Iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, Mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, auntie, ta. Ito'y akon nga agiyan. Ha? Walang tay, dito yan nga gunag ni Jima. Agdun na kami nakasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laang ano, agkasar kayo pa'y nga umuna, sakay to agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga naming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito'y istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para ko sinamay. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising ka may. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay, mabisina ko. Dito yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Agnganga ka mo, darling. Ay na, kita-kitaan data dagiti tattao ito kasaran. Paybayam ida. Umapal dala siguro, Isuakit kita data. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling, kiss man, nga. Ay, unay daytan. Uray dito'y kasaran, kasta jaryaw. Ay, di kayo lamabain. Kaslada kayon, tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw, ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na, madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Agayan ayat kami nga ron. Una, ngum na'y nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kitain da. Nakaisum na pa'y mo't ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan da siguro, Taita dala makakita iti kasto'y kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alayin yung takangkanan nyo. Tayo di balat ti panganan nyo. Dapay ate yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da albain kung tinubyan akabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, siya pa ti mapainaw. Ay na, may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap apada. Uray ko mano tin ijer da. Ngam sa mat. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 ti tawen da. Ang ay naaputakas latin ijer ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan kun inubingan kun ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas dyan nga style dagi dyan nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manan aya. Anya manan ti pakasikuram si ka Ariana. Ha? Da Alvin kan jay nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngamkas jay paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakid din ijay jeep. Di dalagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Ha? Pagan ano kumamot da tao. Nagangdud. Ha? Saan nga digdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay, jaklat tapagan ano day lalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Antal na ka man mat, tilay bagbagamot. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman an naadaan iti kaayan ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng.
Ay, magang kayo Anyat kukuha nyo nga adwa. Na, agkin-kinid day daki din. Hoy! Mangan kayon! Lumami isang titaraon. Kas kay lagin inarmanan. Untadang! Kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal may isa. Ay, jaga mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Alak man latikan na kaun tay jay salas ti panganak. Ala, agkin-kinid day kayo lata. Aging ga kaya yaw. Asino dyan kinuyog mo nga nakasyurpan, Alvin? Ay, ni Hulya day, jay. Kana kan di asawa ni uli tagkaw. Nairanala naggidang kami, nagdapot di istor. So nagkuyog kami na. Anay ko, Mike. Apay nga nagsibak ka. Apay nga mapapasama kang kajima. Gaputa siksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saus. Kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam dita! Ay, anay ko manay. Naglablabas ka. Sa po'y nagsakit ti si Pakmaw. Babaero ka matgayam, Alvin. Jack lang paggarop. Ay. Awan babae. Kano si kala nobiyak. Apay ko mga biro kakpayla iti sa balay. Kada kang ruda. Ag sinatakit din. Nay! Sa nakastaan? Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang, ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin? Bayam no pumanaw. Dinan kayat, di mo ipilit tabagim kang kuana. Ay, nagpasugnog la dayay, tatang. Ay sinamon, naimon launay. Uray kumaan no pudno nga da babae, ng mawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinamki din. Nagano ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kada kuana. Sana jay di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ruday ayata. Ay, masapul asurotak tinobyak. Tay aywak. Kurang lay ti ayayo dayay, tatang. Ay, pangalami ti pagplitim nga. Ay, kay nabumulod akan ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Malvain. Saan na nagaway? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga rin tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapa kayaw. Ha? Ay, saan? Adala ba si Ilkyo may? Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, isigay, tayo na iawid ang tinobya kan tay. Jima? Ay, Jima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay. Kas ano kat Jack mat la maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti naramid mo. Apay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang magkinapod no ti pagbabasol mo kanya. Awang magbabaik. Si kaati agsuri. Si kaatag sore. Nawinay. Sorry nga roday. Basta santang agsina. Sorry Jima. Promise. Dakon makikuyog iti oray asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa. Nya. Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kay di nga Jack Bula ka? Ano? Pati bakit patulang? Nanelbira, makitkitam ti makitkikak. Kanagpay suma. Dajim akan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakal nga matat. Asaw na nga panang kitang legs ni nanay sayang. Ay, sos, agapa padamanan. Mangarot, kanayon mo ti panagapada. Ididamo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumat ti panagapada. Wala kay Jayan. Ang kagsubsublet. Oo na yun, nagitadwa. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da pailaan. Uray di takalkalsada. Agsimsim naklud da. Imbes nga ije balay da kumalaan ti paglin na iluan da. Kasmat la ita. Uray sa dino di tan a lugar. No kayat dati agapa. Mabalin lata. No kasta, inal daw nga agapada, kabagays. Ay, un ngarot ka bagays, marangrengak. Di da pa ilaka ngarot agsina. Anyan,
Idi damaw, arig nakutunundan gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan at kanayon na mga agapa nga road, ay talaga ang makareng-reng da di balay. Sina di sina, ha? Tsaka tikar-kari ka, mau. Apay ti ko ng pagtatako ng kajima. Kasta gayam ha. Sige, agsinatan. No umakmat lang kanyamon. Una tanda lalakin. Ibagbagam asak ti babayrong si kabagayam. Ayag tala ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung paggarup nga nag-alas na ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa mic. Wan, agsinatan, andun. Ngita, kung namilan na pang luka, mic. Uray mamin ano ka mga gigaws, nagangpap ka. Nakarkaro ka ha? Na, Di ka pagtututbras? pada talaan. So di ka man kundi dilaw si kak. Iwaragawag kung tupay ti kinaampa mau. Kawa na. Da talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. O kastamit la kanayon ti panagapapayo, Alvin. Jima, nasaysaya at nagsina kailangan. No siya kayat ko. Nakaro-karo pa akayak ko ah. Jak pagan ano da ito ababay. Ala nga ron, nagsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublime, kadagiti dadakil na. Manjak ngay. Ang gawit ang iso. Bakit anin? Itultulob mo pa ilaan. Jak agawid. Aging ka nga mo nga bayadan dya utang mo kanya, Alvin. Utang na ibagbagamit. Anda ka utang ko kang kan. At adamat. Nalipatamayan dya utang mo kanya kay di agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Ala, bayada mo, Alvin. Tapno malpasan ti amin. Palangay. O magkwarta. No kas na nga road, hanak pa nga agawawid. Aging ka nga di mo mabayadan dya utang mo kanya. Ante, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya ibayad ni Alvin iti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Anak pa nga agawid, taurayak dya ibayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong nga kang agtrabaho ito'y balayo. Basta kasi andak ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige ah. Okay lang, balasan ka. Amoyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadawt. Gusto yaw. Saan la day ta? Amoyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay, nagangdawd da kayaw. Grabe. Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritaan itiliklikkudan na. Kada makarbang amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Wan ngam inayat mo idi. Uray kas kasano naginayat kayo, saan aya? Idi aday ta. San itan? Agbabawi ka naki ayan-ayat kang kwana. Nagalas ti ugali na. Luan niya man timbagbagan ni Alvin kada kayo. Saan nga pudno dagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga imbagbagan na. Iso tinaang dude. Saan nga siyak? Dito pagtututbras. Mas dawak nga ro iti bagyak. No apay nga kinayat ko dahi nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw utang na kanyak nga hana nga binabayadan. Unay daytan nga style yung Jima. Idi damo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayo. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga. Katno iso tinang irugrugi. Ay nano, di mon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan iti lugar yun. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamot na saya at anapalabas yun. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Ururayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000, Jima. Bayada kung ti utang ni Alvin kan ka, tapno makaawid kan iji lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti aramidin nyo iti anak ko. Agpimpin na dakes kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. malah, aganat ka iti panagawid mo. Ay, Alvin, bumangon ka dita. Apay ayatatang. Nakasapsapa. Bumangon ka. Tay karaduan di pagmula ni tinatang. Ha?
Ang mula kay tinatang, tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko ni Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalay ngap. Day talag nam ay tiyabaw. Tatang. Ala, agmurmuray ka, ta masapa kang agtrabaho. Sana mo balin ti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanya talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Nuwun tatang. Kunak no dinakdenggan ti anak ko, ngam kaasina tinungpal nakmet, aging ga anak kay patakderan iti bukod na abalay. Nangasawa maten kat adan duwa nga anak na. Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan, tuy pagayam mo, Agusto. Ala, nasaya at mat, napintas tinagtungpalan da anak mo. Talaga asa na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anang ato ti pride na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at ibagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angem sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Agusto. Dito'y drama tayo.